Cześć! Prawie koniec września, ale mamy naprawdę bardzo ładną pogodę, idealną, żeby wybrać się na Morawy. I dzisiaj, mimo że jest sobota i nikomu się nie chce pracować, to zabieramy Was do kamieniołomu Kubiczków Lom. Jesteśmy na Morawach, w miejscu, które od setek lat jest ze Śląskiem bardzo, bardzo bliskie. Chociaż najczęściej odwiedzanym przeze mnie kamieniołomem jest Rudzki Steinbruch w mieście Ruda Śląska, tym razem postanowiłam wybrać się około 200 km na zachód, na Morawy, by odwiedzić kamieniołom Kubiczków Lom w pobliżu miejscowości Maletin. Wieś Maletin, w czasach niemieckich nazywana Moletain, w powiecie Szumperk, wzmiankowana już w 1317 roku, liczy obecnie 442 mieszkańców. Jej najcenniejsze zabytki to kościół świętego Mikołaja z początku XIX wieku wraz z kalwarią, bramami i murem cmentarnym, a także barokowe rzeźby, figura świętego Jana Nepomucena i kolumna maryjna. Jesteśmy na terenie Zabrzeska Werchowina, czyli Wyżyna Zabrzeska, w języku niemieckim Hohenstetter Bergland, w północno-zachodniej części Moraw, w czeskich Sudetach, już poza Śląskiem, jednak nadal na ziemiach ściśle związanych z naszą historią. Przede wszystkim jednak na niezwykle pięknych ziemiach. Jednym z najcenniejszych skarbów regionu jest maletyński piaskowiec, ceniony w całej Europie Środkowej. Z tego kamienia powstała między innymi monumentalna kolumna Trójcy Przenajświętszej w Ołomuńcu, wpisana na listę UNESCO. Piaskowiec z Maletina o charakterystycznych czerwonych odcieniach od XIII wieku wykorzystywano do budowy, rzeźby i sztuki sakralnej, od kapliczek i krzyży po nagrobki, które spotkać można nie tylko na Morawach, ale i w Czechach, na Śląsku czy w Austrii. Największym wyrobiskiem była nasza dzisiejsza atrakcja – Kubiczków Lom, aktualnie dostępny dla turystów dzięki Zielonemu Szlakowi i przygotowanej infrastrukturze edukacyjnej. W kamieniołomie, gdzie wydobycie trwało do połowy XX wieku, utworzyło się jeziorko, a obecnie można tu obejrzeć tablice dydaktyczne, drewniany pomost, a nawet wizerunki prehistorycznych stworzeń. Choć w przyszłości okolica zostanie częściowo przekształcona przez budowę autostrady D35, Kubiczków Lom pozostanie ważnym świadectwem historii regionu i tradycji kamieniarskich związanych z Maletinem. Ścieżka dydaktyczna ma łączną długość 4 km i prowadzi aż ze Starego Maletina przez kamieniołom aż do Jachodnicy. Trasa przybliża historię wydobycia miejscowego piaskowca, który od XIII wieku służył rzeźbiarzom i architektom, a w epoce baroku osiągnął największe znaczenie. Kamieniołom słynie również z odkryć skamieniałości flory i fauny z okresu kredy, kiedy teren był kolejno zalewany przez morze i jezioro słodkowodne. Wzdłuż trasy rozmieszczono tablice informacyjne oraz rzeźby w skale przedstawiające prehistoryczne organizmy, a w połowie drogi przygotowano miejsce odpoczynku ze stołami i ławkami. Jeśli nie chcesz przejść całej trasy, wystarczy dojechać samochodem do końca miejscowości Maletin, będącego dosłownie granicą pomiędzy krajem ołomunieckim a pardubickim. Oznakowanie może wydawać się dość skąpe, jednak właśnie tam, wzdłuż prywatnego stawu, biegnie zielony szlak, którym dotrzesz aż do samego kamieniołomu. A jeżeli będziecie jechać przez drogi Republiki Czeskiej, to zwróćcie uwagę na liczne pomniki z czasów I wojny światowej. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, to nie zapomnij proszę dać łapki w górę i zasubskrybować ten kanał. Twoje kliknięcie to dla mnie ogromne wsparcie. Możesz zostać także patronem tego kanału i całego mojego projektu. Wszystkim moim patronom serdecznie dziękuję.